Cześć, witam was serdecznie na moim kanale. Ciupimy po naszemu i jademy z live'em. Prąd. Nie zrozumiał? Nie zrozumiał, bo też ma PS4. Dobra, jestem. No też aż... Kurde, ale... Prawie by to ugralibyśmy. Prawie. Trochę w gorszej pozycji byliśmy, kurde, ale dziwne, bo tam dwóch dostało ze snajperki za 44 chyba. Potem jeszcze z pistoletu trochę, no kurde, ile można? Dobra, jaka miejscówka? Kamera mi się Gdzie lecimy? zbugowała. Sama lecimy w dół. Ja bym ogarnął się gdzieś tu. W samym końcu? A, tak, dobra, no, No. tam idziemy. Ej Tam jest panowie, spoko. kamera mi się zbugowała, nie wiem czy mi się naprawi. Ja też sobie znaczę. Co to. Tylko nie wyskoczcie przez przypadek, bo Ty patrzcie, już ktoś nie żyje. już nawet Jak na ciebie nie to zdąży są? dolecieć. No chyba To jest doleciał. fabryka tych kiblów, nie? Tam, gdzie lecimy. Mhm. To jest spoko miejsce. Fabryka kiblu. No, Dobra, tam grałem siema. swoją pierwszą Cześć, sesję, znaczy Wiwer. się. No. Dobra. No to Michał zaraz dobijesz, bo ten jeszcze leci. Powiem Kto ci tam tak, miał jeszcze lecieć? Śmiesznie, No ja Śmiesznie. kończę tam rozgrywkę Paju i spadam, no. kto to już? I masakra, tyle śmiesznie to brzmiało. Tyle, że nawet już mi się dzisiaj za bardzo nie chce już w Front Night. Czemu? Fajno gra. Mi się bardzo podobał. Ej, kurde, wyskakuje, poczekaj. No, wyskakujemy, dawać. No, gra jest Na mega, kibel. ale już trochę pograłem w nią No dzisiaj. wczoraj mi się nawet udało, rozumiesz, samodzielnie tam 4 kile walnąć. Ugrać. To już ładnie. Trochę ludzi tu leci, Pro wiecie o tym? player. Okej, No i wy dobrze, lecicie. zabijemy wszystkich. A, nie w to miejsce w ogóle lecę, zarąbiście. Ja lecę nad tym, nad morzem. Czy tam oceanem. A, Nie, sam dach. Nie tylko my No, jesteśmy. ktoś tu leci, ale no, jestem ile bliżej. leci osób. O kur... Ja Na już pompę sobie, mam ja tylko powiem tutaj. szczerze, już na BF-a teraz. Kurde, poszedł coś pograć. Kurwa, nie. Ja dzisiaj gram do rana. I będę musiał skoczyć Ja nie, skoczyć bo po ja jakiś jutro na prowiant zajęcie i do rana. Kurwa, Mam przeżył. bandaż i ten. I naboje do rakietnicy, ale tak to słabo. Dobra, jedna zabita. Ja że tu nie widzę właśnie, że widzę, że nikt nie gra w BF-a. Może nie lubią, nie wiem. Ktoś A ci to tupie cały rzucenie czas. mam. O kurde. O kurde. O nie. O nie. Ktoś mnie uleczy, Easy nie, pad. to nie uleczy mnie, ktoś pada. Fuck. Ale jestem babą, to pada. No to nic dziwnego. Kamil, No to nie pomóż. wiem czemu wilku ci powiadomienie nie przychodzą, nie mam pojęcia. Jestem za budynkiem, jak ktoś mnie uleczy, masakra. Ja idę do Idę. ciebie, nie wiem czy zdążę. Kurna, prawie nie żyjesz. Idę, poczekaj. Właśnie mogę zaraz już... Dobra, zabity. Znaczy ułożony właściwie. O, Kamil, dobra, dzięki. Ruszaj się. Już Kamil mnie leczy. Z prawej na plecy mamy. Tak to jest, wilku, z Kurwa, tym ej. powiadomieniem. Kurde, Kurde, no. Leżę. Podnieś. Ja w ogóle amunicji nie mam nic. Znaczy broni nawet. Jeszcze jeden, ja pierdolę. Dzięki. Mam bandaże. to Spaju ulecz. dasz radę. Fuck, nie bez szans. A, kamera się zawiesiła, to teraz nic nie zrobię, bo to kurde... Co ci się kamera za... Ojej, oj. A, padłem. Tak, bo to teraz akcja jest, Mhm. kurde. Chodź tu, masakra, chodź tu! O nie, tu jest. Dobra, po meczu. Ja wychodzę. Nic i wyłóż się. Nie masz broni w ogóle? Czy masz? A, fuck, nie wziąłem to, wziąłem na bandaż, kurde, zamiast zmienić. Powiem ci, Dobra, Spaju, Dobra, że jeszcze chyba raz zagram zagrasz wtedy, jeszcze bo to za rundę. krótko trwało. Trochę. Dobra, już jest kamerka, jakby co. Jest gitara, siema. Gitara siema. Gitara, siema w mojej kuchni. Przemo na komputer 30 zł. O, dzięki Przemo! Fajna Iwonka na nas. Dzięki! Ej, Przyda się Tomek, bardzo. Weź to wycisz. Na waciki.
Easy, dawaj tego. Easy, Gramy dalej. trójkąt. No tak szybko dawać jeszcze jedną rundę. Znaczy może nie szybko, ale jedną. Ach, Dobra. Ja lecę z chłopakami w BF-a pograć. Siema. Dobra. Halo. to co, mogę do was dołączyć za chwilę? Jak on poszedł na waciki? No, za chwilę. No, za chwilę jo. Dobra. No. To za chwilę będą Jak, dwa miejsca jak po Spy tej pójdzie, rundzie. to pewnie tak. I jak masakra pójdzie. Nie no, już teraz na pewno pójdę po tym, bo mówię do 10 max, Mhm. więc... Czy max, no jak się rozkręcimy to nie, to trochę dłużej, ale... Na 10 max. Mamo, jeszcze 5 minut. Ja mam tak zawsze. Kurwa, miał się Ja tak skończyć jest. o 10, ale poczekaj, jeszcze się runda nie skończyła. Ej, Spy. Ja to rundę zaczynasz. Mamo, ale ja Nie się wiesz uczę ty na tym co? komputerze, to ja dużo umiem już. No co, przepraszam. A to co się stało? Jestem Co? szczery. Dobra, dziękuję. Są na gołąbawy Ale zobaczyć. zostawię ci łapkę w górę. Dziękuję, co? Dobra, dziękuję. dziękuję. Ja ci powiem, Spy. Czekaj, ja ci zrobię to inaczej. Żeby było fair. Jak se ci? teraz popatrzysz, proszę bardzo. Chcę zobacz. Praktycznie on to samo co ty. Tylko, że on troszeczkę gęści. Ale z czym masz to samo? Teraz se możesz to zobaczyć. Napisał ci brzydal, o, ale pocisk ja. Dobra, spalił, gdzie się spawnujemy? Mogę Spawnujemy, na jego kurwa. filmie Patrzę, też patrzę, patrzę. Zielony. Patrzę, Ja bym tu patrzę, się patrzę. ogarnął. Kurde, nie wiem, czy na samym końcu tam jest. To może Zróbmy tutaj. tak, Spy sam będzie Ty. grał, a my we 3 razem. Ja się tutaj zrespię. O. A teraz widzę na No ekranie. To Teraz czekaj, tutaj? ja muszę No już zobaczyć. przeszło, byś musiał troszeczkę Ja też cofnąć. muszę. No ja se A cofnę. ten Shinhor on... Kurde, nie mam pojęcia szczerze mówiąc. Dobra, lecimy na, na czerwony i na niebieski tam. To znaczy to O, pisałem. Jezus, łysinę pokazał, wow. Co obejrz od Spaja. Za kola, kurna. Dobra. Co, wy skakujecie już? Wow. Kurna, za szybko skakacie, no. Skaczecie. Jak za tu. szybko. No ja za trochę. szybko skakam. Skakajcie. skakacie. Spadochroniarze z 6 klasy. Odezwał się lepszy. Ruchcuk. Dobra, ale Och, tu chyba nikogo nie, cud. przynajmniej nie ma. Przynajmniej na razie. Unsub. Łapka w dół i unsub. ej. Łapka w dół i spier. Papier. Nalam. Dobra, Easy, a czekaj. ile u ciebie jest widzów? A nie, tu Kamil, Jezu, weź mnie, wystraszyłeś mnie, ja pierdzielę. Zero. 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 Bywa i tak. No to widzisz, musisz w koda Dawaj. części grać, to tam ze Spajem byś trochę pograł, to No, na pewno. może być ten. To byś się powkurwiał O. tylko. Bym wolał w CES. Dobra, Masakra jest znowu jakiś gdzieś tam pistolet. na drugim końcu mapy, no. No bo ja tutaj plądruję, Kurde. bo mam Dobra, amunicję mam- do shotguna, którego nie mam. Mam pistolet. Ja właśnie tak mam dalej. shotguna, to mnie nie interesuje za bardzo. A która to jest taka najlepsza broń? Ta półsnajperka, co jest tako? Chyba ta, no. Strefy mam O, niedaleko. słyszę skrzynię. No też słyszałem, ale ją olałem. Się Ej, przydało, nawet ja bym wziął. animacja huśtawki jest nawet. Tu jest- Ło. Dopracowane. No, ale laguje się momentami też. A widzę Przemona pistolet. kompa 30 zł. O kurwa. Jeszcze raz? Bogactwo. Dziękuję bardzo. Super, dzięki. To już jest 6 dych. To się chyba miał... Ty nie dziękuj, Nanek, ty sobie tylko nagrałeś, kurde, Iwonę na... Ja. i teraz Nie, piszesz. to może zobaczyć. Bardzo dziękuję za kolejne 30 Ale to zł. wiesz, Nanek, to musisz się dzielić, bo na tym streamie też uczestniczymy. No nie? dobra, Fajnie. Ty, Zawsze, Prze- nie? No dobra, od Nie, Spaja nie, kupiła nie, kubek, a ty dostałeś już 5 dych. Jaki? O, dobra. No. Ale nie, dziękuję Dobra, Przemo to za już. donacja. Przyjdę się na pewno. To już sam grasz. Przyjdę się. Przyjdę się, O, na pewno zainstalowane. zapiszę to na tym kompie. Widzisz, taki to pożyje, nie?
taki to O, ma, co nie? sprzedajesz? Spaj, no coś tam sprzedawałeś? Konkurs Ja tu robił, nie? sprzedaję coś. Nie wiesz nic. Ja bym sprzedał z chęcią siebie, ale nikt nie chce kupić. Nyrka sprzedaj. O, nyrka bym sprzedał, o właśnie. A, widzisz. Sprzedum. O, tam Dobra. jest jakiś budynek, kurna. Można tam iść. Samym shotgunem to może ugram, ale zobaczymy. O ty Franco. To ja też, ja mam karabin, ale mam Ciężko 30 będzie. amunicji, więc... Shotgunem ciężko siłać. Nie, na blisko spokojnie, ale... wiesz, murzynką jestem, może dam radę. Tu je chyba wyczyszczone. Potańczmy razem. Nie, coś tu jest. Albo nie, no. Jakie motylki! Już kurna robił remont. Nie ma nic? Ale to kurde, już tu No, to miałem jakiś rozebrał tą pistolecik, ale chałupę. tak słabo. Ja też mam. Dobra, Idę do miasta, bo co? Oj, oj, oj. A mnie zgasił. Nie wiem, czy do miasta iść samego? Kurna. Chyba nie. Chyba obejdziemy. Do tego domku podejdę. 71 osób zostało. Ej, ale Czy 70, bez nas 70. kurde, temu Przemu muszę jakoś specjalnie podziękować, ej. Dobra, to już byli, bo się Bo to jest największa donacja, jako teraz mam. 6 dych, No. no. No to się odwdzięcz, zwróćmy. Dobrze, no. Dobrze! O, tu jest ten most, tu powinny być jakieś rzeczy chyba. Mam 5 sekund, ale spoko, blisko jest. Macie jakieś karabiny? Komuś Będzie brakuje trzeba karabinu? jego kanał Coś? wypromować. Mówię, że się Dobra. podzielisz, na pewno. Tak. Wezmę. Spaj Dobra. i Jest, się no, dzielenie. tylko Coś tak mi nie tu chcę. nie pasuje, kurde. To co, macie miejsce tam w waszej tej, czy nie ma? Jeszcze nie. Gramy. Zaraz jeszcze. zaraz Dobra, patrzymy. spoko. Czekaj, Kurde, mogłoby no, być tam na no, więcej Pomyśl. osób. Było lepiej. No na To piątkę powinna mogło być skrzynia gdzieś na dole. Czemu na piątka? Na 10. Co? 10 drużyn po 10 osób. Fajnie by było. Jo, wariat. No, chłop. Przemo na obudowę 30 zł. Dzięki. Kitu. Ja Co ci to mówię, potrzeba? nie no. On ma kurde MP3 Nie, nie mam, już jest 90 zł. To się Ja pierdzielę. Nanek, ale od tego policz podatek, jeszcze jak zapłacisz to chłopie. To powiedz mu, że jakby chciał. To teraz ja Przemek mogę na chwilę- ten. Cicho, teraz będę cicho. Musiał mu wypomnieć te 9 dych, tak jak Nanek mi. Ej, no żartowołek, easy, Boże. No. No czekaj na, nie czekaj biorę na tych wypłata, przeprosin bo jeszcze twoich. muszę u Spaja kupić se kubek, albo tam koszulka. Żeby nie było, że nie wspomogą kolegów. No, zakodowany będzie. Nanek, tak. słyszałem, że mi Battlefronta kupujesz na Metkownicę 17 weźmie i listopada. zakoduje. No, słuchaj, czekam aż Masakra mi dobije te 200 subskrypcji, co mi obiecał, a ty możesz kolejne. Czyli tak Że- się skrzynia że jak to świeci, ale będzie ona jest chyba YouTuber już otwarta. Ale dzięki, Przemo, dzięki. skrzynia to 9 dych. Dzięki. Może być, bo ja widziałem, to teraz że na są obudowa. zbudowane. Ja pierdzielę, Teraz coś tyle na górze, kasy. nie? O, mikstura jest, spoko, dobra, biorę. Kurwa. To są Jasny kamień schody po gwint. prostu, wiesz, jakbyś chciał wejść. No dobra. Ale tak tylko mówię, bo to... Jezus Maria, Zbudowałem strasznie. schody i się zapadłem. Ja się aż normalnie tu Nie w tej bój grze się, teraz gubię. słuchaj. Co, chcesz bandaż? Jak chcesz coś, to mów. Nie, żeby nie było, 500 bo tak złotych. jak Nanek, nie obrażaj się tylko tak jak Nanek, że zabrałem ci, to koniec. Ja tak, czy Już ci rozwód, kiedyś tak zabiera powiedział? dzieci i tyle, nie? No, nie denerwuj mnie. Ja cię Gdzie tu kręcę. wyjść teraz? Tu jest jakaś skrzynia też jeszcze. O, elegancko, słyszę. Ty, Zdążę Oli, ilu wybudować. czyta ten Iwona? Od 3 zł. Kurna. Zależy jak się ustawisz chyba, wiesz? Ale żebym to wybudował, nie? Ale ona- Jak frajer jakiś. Kurde. Nie bój mnie tego. Tak, Jaka menda, nie? A mnie skasował O, znowu. o. kurwa, Kurna, spadłem. spaju,
No kurwa, no nie Skurfiel mówię, Masakra 27 pozdrawia i pracuje nad tymi Znaczy, 209 jest subami tutaj, XD 3 złote. Ja Dzięki, pierdolę. masakra. Budowniczy po prostu. No z ciebie taki... Bardzo dziękuję. Ja se burzę, żeby przejść, a to mi buduje przy tym. To się nazywa Dzięki. współpraca. Tak, dogadujemy A się. tu jest jakaś widać. skrzynia znowu u góry. Ktoś chce bandaże, bo ja mam. Kamil, bierz. A, można sobie. Jakby co, na zaś. Jak się rzucili? Ty się kampią, bierzemy. No wzięli mi tu. Co za O mędy? nie. Wiesz to, odsłona mikstur. Znaczy tego ja to nie chcę, chciałem to O, snajperkę wziąć. to, kto chce snajpę, bo to chyba snajpa Ja jest chciałem, tak. ja chciałem. Ja. To czekaj, to ja ci wyrzucę. Tu masz spaju. Gier Tak. amunicja? No to ja ci poradzę, Dobra. no. To dobra, spoko. No i mi zajął, kurde, wyrzuciłem niechcący swoje... A dobra, już wyrzuciłem. Ale ja jęczę, nie. Dobra, idziemy panowie. Dobra. Jeden pocisk, nie no, luz. Kurde, narzeka się, że w ogóle dostać, mogą ci nie dawać. No to w sumie to samo by wyszło, bo z jedną amunicją nie wyjdzie. Ale To dzięki. dawaj z powrotem, no dawaj stoi. O, bandaż, a co to jest? Amunicja? O, strzelają się. Na N. A bandaże wezmę jeszcze. Czemu nie? 15 bandaży. No kurna, blisko są. Czekajcie na mnie! Masakrę w ogóle Chodźcie gdzie? tutaj, ej, chodźcie tutaj do Zapomnieliśmy. środka. No nie żyje. Ktoś był, bo tu... O, O, ktoś strzela. A to u mnie. U mnie strzelają. To u góry chyba. co tu się dzieje? Tutaj coś... Jakieś dziwne rzeczy ma porobione. Czekaj. O, myślałem, że kurde kamień nie strasz mnie. O, widzę kolesia na NW jest. Babka jakaś. To wejdź, No czy nie widzi. zmarnuj ten kurde jeden nabój. Do Tam jest snajpy. pełno rzeczy na dozwolonym budynku, a nie wiem, że tam iść. Co, ryzykujemy? Widzę, no. Ale to ktoś chyba Idziemy, tam dobra. padł, nie? Najwyraźniej. Idziemy, no padł ktoś, no. I babka Dobra, jest to tutaj chodź. na tym. Na O. górze, teraz zobaczycie. To tam się buduje. O, Ale Kamil, możemy idziesz? iść. O, shit. O Idę, kurde. idę. Słuchać strzały. Co jest? Dawaj, otwieraj. Ej, tu nie ma przejścia. Nie ma przejścia. Co wygłusz? O kurde. Dobra. Tam jeszcze, kurde, na No, górze. chodźcie do środka chodźcie. Kurde, ja się tu chowam. Chodź tu, zamykaj. Czekaj, ja ten... Ja sobie apteczki Jakby zostawiłem. co osłania mnie, bo jeszcze ten... Kurna, jeszcze jeden tu wszedł. Jakie Ej, cudo. ja sobie bandaże wyrzuciłem tam u góry. Chcesz? No daj mi jedno. Czekaj, ale to zaraz idzie. Czekaj, przyjdzie ktoś zaraz. Jest, dobrze! Bierz to wszystko, bierz! Jest! Kurde! Na bogato, ale ile Jakieś snajpy! dziwko. Spaj jesteś? Nie, on mnie zabił u góry, ja wszedłem. No nie, co za kurde, no i co teraz we dwóch? Jesteśmy prosami teraz ostatecznie. Chcesz to ten bandaży czy nie? Czekaj, chcę tylko drewno podniosę. Nie wiem, postawię Dobra, sobie. to cię upuszczę. Kurwa, Co jest? Coś ty zrobił. czekaj, Tylko czekaj, obserwujesz spaju? Kamila, tylko nie mogę zmienić, No, więc... ja jestem z ja, bo tu beczka, no to nie. Spodziewałem się. O nie! Jaki frajer ze mnie! Dobra, poradzić sobie tam z nim, bierz snajpę, ale... Gdzie on jest? Zamknij Nie drzwi, wiem, podnieś dostałem podnieś gdzieś. go. Tam jest, Zamknij drzwi, kurde, podnieś. czekaj, tam koło Kurwa, nie tego. mogę. Koło tego jest, dobra, lecz mnie. O, O kurwa, kurde, rozwala rozwali się. nas, no i chuj. No i chuj. Kurwa, spierdolił, ratuj mnie. Gościu, chuj z tym. Zostawił mnie, kobieta mnie zostawiła. Dobrze, że cię kobieta nie bije. To już wolę, żeby mnie zostawiła. Ej, Boże. No dobra, GG. Ja lecę do domu. Dobra, ja będę kończył, panowie. Dzięki za grę. Spoko, Ja no. też spadam, tylko czekam aż No to się mamy. załaduje. Wkrocz na miejsce. A, to teraz musicie poczekać. A grasz dalej? No, czy nie? Co, znakiem pogram? No dobra.
To, Mogę grać. to musicie teraz zaczekać Jaki chwilę. niechętny. Z Nankiem tak, ale z Izim już nie. No. Kurde. Dobra, Jak ja wychodzę. Tadek Dzięki za jest. gierkę, panowie. No spoko. No ja na też razie. dziękuję. Szkoda, że Na mnie razie. pograli, ale fajnie było. Na razie, Nanek, cześć. Cześć, cześć. Do jutra. No, na razie. Masakra, ty też uciekasz? Cześć, Easy. Na razie. Co? Uciekasz No, też? dziękuję. No, O kurczę. jutro muszę rano wstać. O. Ja też muszę. No ja wstać, też że- muszę rado na zajęcia, kurde. Ej, wiesz co ci Tego powiem? też będę kończył. Ja też jutro planuję Znaczy, wstać. będzie- No. Znaczy, Wstać to tak, ale o której? powiem ci tak, to działa tak. Mama przychodzi do ciebie o 6 rano i pytasz się, o, jak wcześnie wstałeś? A tu Ja zaproszę odpowiadasz, Nanka, ja jeszcze nie? się nie położyłem. Nanek, Czekaj. Mhm. zapraszam Nie, cię. bo mi to wszystko Dobra, na telefonie na razie. wyskoczy. No, na razie, trzymaj się. Raz się wysłałem przynajmniej, a nie kurde kilka razy. Na razie. Zainstalowała TBT Battlefronta, pogram sobie w niego, czy my? A to potem, daj se troszkę teraz pograć, co? Przemo mnie ogląda Dobrze. za 9 dych, także wiesz, na obudowa mi dał, na inne te, to także wiesz. Na kompa zmierasz teraz? Znaczy, przy okazji. Tak. A tu cele 50 000, a nie? A, tam zaraz 5. 100. No, Nie, on mówił 12, bo kurde komputer z NASA musi mieć. kto? Święty Mikołaj. Że... Teraz musimy do niego czekać, kurde, no nie. PS Store'a poprzyglądam, ale muszę chyba wyjść z aplikacji, czy nie? Nie, nie Chyba musisz. A, to spoko. Zobaczył, co jest Gran Turismo Sport. To nie dla mnie, bo ja nie lubię wyścigówek za bardzo. 18, FIFA 18, nie. Mhm. Ciekawe, co będzie w następnej ofercie Plusa. Kurde. Dali jakieś Call of Duty czy coś. Tak, jasne. Już by chciał, co? CSGO na PS3 dadzą, bo jest. Pogram sobie w CS-a w końcu. I Kaja by się tu mógł zaszyć. No ale tak naprawdę dzięki temu abonamentowi to gówno dostajemy. No oprócz tych gier. Znaczy, no Giera- niektórzy mówią, o ale fajne gry, a jak dla mnie tak... Nie no, wiem, gry są czasami, jak ktoś lubi gry indie albo tak dalej, to spoko, ale... Tak, no. Znaczy Hue akurat ta fajna, nie? Child of Light też można sobie pograć. Amnesia nie wiem, czy mnie przekonuje. The Ja w Phantom ogóle- Pain, Metal Gear Solid Ja też nie za w bardzo. ogóle Child of Light dodałem do tego, bo nie pamiętam. Już za późno, jak nie dodałem. Wiem. Ale Chyba ten, nie. ale jeszcze był Infamous, który splatynowałem, mam na płycie, więc niepotrzebny mi jest. To oddaj. Plusa, nie pobrałem go nawet. Oddaj. Oddaj, oddaj. No nie, Wszystko dobra, bym dodałem. chciał. I nawet dodałem E. tą grę Hateful Boyfriend, kurwa, nie wiem co to dalej. To Tak, ja też wszystko, ja wszystko dodałem, ale to jest gówno. Już wolę jakieś Hue, takie fajne giereczki, niż jakiś kurna boyfriend. Ten, a powiedz mi Easy, a teraz mi się coś ten? Nie oglądam twojego streama, wiesz? Aha. Zaraz zobaczę. Nie, no nie masz jakichś grad zielonych, normalnie. O! Zabił mnie, a my jak snajpera. Jest! Kurde, graj z nami. Specjalnie żeście to zrobili. Tam kogoś pod No ten. oczywiście. O, Dobra, zaproś. nieprzyjemne zaproszenie. Setny. To będę ci spamował, też będę taki dobry, ale dobra. 2 razy ci wysłałem. Nieprawda. Nie, ja 2 razy nacisnąłem, 5. nie maszowałem kwadrata. 10 od razu, 12. 18. Dobra. Trójkąt. No tylko ja babeczką gram.
Ej, czekaj, sekunda. No, to czekamy tą sekundę. I koniec Dobra. minęła. Jest, ej. Dobra, jestem. Czekaj, bo teraz ma ta wyjść. Fajdeja. Co? Jadymy. Co to było? Impreza, weekend. Drunk stream. damy. Ja. Damy Podobno Tela idzie puścić na streamie przez 12 godzin. Nie no, ale drunk streamy są spoko, w sensie, że jak ktoś nie upija się tak mocno, tylko normalnie, tak sobie imprezka, fajnie, to To spokojnie. co to jest właśnie za drunk stream, kurde, jeśli nie napierdalasz? Znaczy, chodzi o to, że kulturalnie się zachowuje, nie? A No nie takie... Ale na streamie czy jak? Bo nie rozumiem teraz. No, Że co? No na streamy, że nie wiem, na przykład kogoś jeszcze zapraszasz i tego i... Aha. To zapraszam cię, Easy. klejesz. A mnie już nie. Możesz ty? A ty to ekipa z Ryf, toś ty powinien wiedzieć, że ty tam możesz przyjść. No ja nie, a no właśnie, No. ekipa z Ryf to ty przede wszystkim, ja nie jestem wiesz, Czemu? Aha, no. ekipy z Ryf. Ale tyłeczek, oh yeah. Boże, ja teraz jakiś czarny murzyn, kurde, w kamizelce wojskowej. Ale już nie możesz popatrzeć na tyłeczki, ale szybko, dobra. Gdzie Gdzie? lecimy? To decyduje. Dobra, Znanek, Znanek. dawaj. Ja zaś. No, Kurde, ja mam strach. No to B5, ja mówię, do tej tutaj idę. Czekaj. Rób tak, chcę, to ja idę. Nie wiem. no dobra. No. To już czy jeszcze nie? Nie, No no nie, masz na no. mapie. Do B5 jeszcze daleko. Masz oznaczone, nie? To mi daj znać kiedy. O, a ja niechcący zachciałem zaznaczyć na mapie i wyskoczyłem. Dobra, to wyskakujcie Nie. kiedy chcecie. Dobra, trudno. I gdzieś ty Wyjechałem poleciał? miejscówkę, nawet do niej nie doleciał. O, fuck. Ja pierdolę. Easy, aleś to uwalił. Czekaj. A Dosłownie. wy czemu wyskakujecie? Tam No bo- dalej. No się trzymam ciebie, nie? Easy dogania cię. Spoko. Lecimy tam, gdzie mamy lecieć. A kaj to mam lecieć? Na mapę się Kurwa, nie dolecę, będę musiał z buta dymać. Przemo na No, fotel 30 zł. Nie tylko. Ja pierdzielę. Przemo, Ej, bardzo fajnie dziękuję. tak, kurde, skąd masz? Ej, wonka wechy. Ja też setek mogę. Ej, 120 zł mi wbił. O kurde, a ja już bym miał na PS Plusa. widzisz? Dziękuję. Słyszysz? A to teraz A później- do mnie przyjdź. Czekaj, A później ja ci będziesz kupię miał- tego PS, ten. Jak całą 500... A później wszystko cofną, nie? Nie, a tu się zaraz, a tu się... Ja pierdzielę, dzięki Przemo, Przemo, dzięki. Spoko, że- przyjdę się na że fotel poszedł- 3 dychy, bo widzisz, skrzypi pieron. Że przelew poszedł z tej skradzionej karty kredytowej, nie? Trudno. To możesz mi kupić Trudno. nanek PS Plus. No, jak Nie jak obrażaj. 500 wpadnie, to lekko. Nie żartuję, nie trzeba. Potem będzie na mnie. Ej, a może by my tak weszli gdzieś do jakiegoś budynku po pistolety, takie rzeczy? Kurde, bo... Easy, pomyślałeś o tym? Tak, to Nie. idziemy do tej wioski, może budynki będą. Nie, to nie wioski. Nie wioska. Ale dzięki, super, Ja fajnie. już widzę to budynek. Widzisz, gdzie Kamil ty jesteś? Gdzie wy jesteście? Weź ty poleciał. Ale idę, Sam, no biegnę ja do was. budynek mam. Jak będę coś znajdę, to wam No dam. ja, no ja chociaż snajperkę mam. Tą Dzień taką, dobry. tą. Dzień Dzień dobry. dobry. Znalazłby się na mnie Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witam cię serdecznie na streamie. O, gościu tu jest, kurde, i on ma blue... Ej, o, tu jest domek, nie? I gościu jeden jest. No. Ma ten, spluwę, nie wchodź tu Nanek, on jeden gościu na górze jest. Jest, schodzi tu i drugi idzie, kurde! Nie, to żeśmy A, wygrali, no i no. koniec. To po nas. Po Nanku też. Murzyny. Co byście Kamil, narobili? uważaj. Dobra, ja idę do lobby. Ja pierdzielę. Aleś No i ty. patrz, mnie samego zostawili. Przemo, dzięki, spoko. A do wypłata była. Ja, Super. ja się nawet zabić nie mogę. Bardzo ci No dziękuję. to mam bogatemu.
Czekaj, i zaś to muszę zmienić. I konsola mi się zwiesiła chyba. No dobra. Kurde. A mi niedługo się PS Plus kończy. To se Nanek nie pogramy. Czemu? A jak się skończy PS Plus, to No sobie ile nie ci pogramy. brakuje? No brakuje mi, bo w ogóle to co wysłałeś niby 5 dych, to ja dostałem chyba 48 zł, bo zabrało dwie to nie wiem, brakuje mi jakieś z 4 dychy? 4 Może? dychy i zaś ci 2 zł zabierę, to czyli 45. Nie, tak mówię, nie no, nie no. Jadę. No to nie lepiej Ja ci chyba se wysyłać poczekać tak. chwilę i Mogę. nazbierać na cały rok? W sumie mogę, no ale nie pogramy, no to zanim nazbieram. No to widzę. Tak, To Bo będziesz... dopiero będę mógł wydać, ale to mogę, nie, to uzbieram, nie wiem, powiedzmy, że uzbieram tam, nie wiem, tą stówę, albo nie wiem, 150, to dołożę sobie stówę z wypłaty i będzie. A Przemo, nie chciałbyś tak do nas wbić, pograć z nami? No właśnie. Ale to dopiero będę mógł, bo teraz mam inne wydatki dopiero za miesiąc jakoś. Znaczy za miesiąc? Tak, za ponad miesiąc będę mógł Mhm. sobie dołożyć do tej i na rok kupić. Albo po prostu kupię cały rok i tyle. I ten cały hajs wpłacę dla Nanka. Nie? Jaki hajs? No z donate'ów, co zbieram. A, przestań. Aha, przez cały rok. A, no to ja, to może być. Okej. No to powodzenia, ta nie bądź taki zadowolony, bo ja tak zbieram, że... Okej, no zbieram dobra, tam mogę mieć na 100, taki 100 układ, i- no. A potem jak zaś nazbierasz 270, to zaś ci wpłaca i będziesz miał. No, słyszysz, Przemo pisze, że w niedzielę zrobimy... Aha, nie, ty zrobisz zrobi w niedzielę 4-godzinny live i będzie donacja zrobi? na plusa. No ty może zrobisz, nie wiem. A zrobić w niedzielę live 4 godziny i będzie donacja na plusa. No mogę zrobić, ale No. nie no spoko, Widzisz, nie trzeba. Słyszysz, musisz też Tak tak, tylko mówię, no. musisz też tak walnąć Agio, że ten... Gdzie lecimy? Nie wiem, ja teraz nie decyduję, Nanek, teraz Jo? twoja kolej. Kajmy kiedyś się wbili, No. że było fajnie, tak. O tu. No to tam gdzie? A bo tu od razu do Czerwonym? miasta, pany, od razu do miasta. To dobra, no to idziemy. Tu od razu do miasta. Już? To decydujcie, kiedy wyskoczyć. Kto wyskoczył? Nie, to jeszcze nie, czekaj. Jeszcze nie. A, random, dobra. Dobra. 3, 2... Nie jest. Nie, jeszcze nie, jeszcze Jak? nie. No jak? Jeszcze nie, czekaj. Czekaj. Okej. Kurwa już. Nie, Lec. Dobra, teraz. nie. Teraz. Poczekaj. Ja tam już lecę, szybko. No No kurwa, ale ja tam nie ci naleciał. wiem. Kurde, ale... To co, Przemek gra mi gra z nami? Nanek. Nie wiem, Proszę. ale Czy on kurde... gra w Fortnite czy nie w ogóle? Nie wiem, może... Ogólnie. Przymo, Może zainstalowanego nie ma. masz Przemo Fortnite'a. A, Przemo. O. Kurde, myślę, że mnie uciekł. Nie no. Ej, się kurde zrespiliśmy. Jak? No jeden typ, kurde, to jest... A, panie, daj mi spokój. Oni nie są broni, oni cię aż tak nie atakują, dopóki, kurde, broni nie mają. Jak już mają broń, to wiesz. A, mam broń. No dobra, już padłem. Czemu? To chodź tu. Gra mi się zlogowała, wiesz? Aha. Koleś mi tego- A było coś tam fajnego? Nie, tylko tego shotguna po mnie zabrał. Aha. O ty świnio! Zabił mnie. No. Kuźwa No to ja mać. sam zostałem, pięknie, z pistoletem. Wygram. Na pewno. Ojeju, ja nie wiem co. To ten... Przemo, to instaluj. Instaluj i pobieraj. Instaluj. Jak ty właśnie... Nie, to nie będzie tak słychać. Ja, nie było będzie tak słychać, słychać, no. akurat tak na słuchawkach słyszę. Nie, to lepiej w tym. Ale... Tak słychać na tym. Easy, czy ty tak to mówisz?
Nie, nie tak to mówię. A jak to go dusz? Bo nie wiem. Jak celuję w ogóle? Nie wiem jak ty to godasz, ale ja godam po swojemu i ja jest zadowolony. No spoko, spoko. Kurde. Aha, wszyscy te gromę to? O dobra. No, i wpadłem. To nie mogę zaś. Ja nie umiem w to grać, mamo. Jak nie umiesz to grać? Musisz umieć w to grać. Nie umiem, no. Ja sobie pobiorę tego Metal Gear Solid Online, tego w sensie, tam, można pograć online. Może coś ciekawego. Mhm. Przecież jak sam będę grał, to nie wiem. Zobaczymy, dobra. No to Teraz jak nie będzie fajno, zobaczę u ciebie na streamie, jak będzie fajno gra, to... No, ja. Ja, to się też zastanawia, syneczku. O, Arel gra w tego Battlefronta. Dobra, idę do Arela. Arel. Aj, pograj z nami, ej, nie być świnia. Zielone. Naciś trójkąt. Zaprosicie? Czy jak to działa? Ej, a masz to pobrane? No, posiadam, nawet gram. Aha, no to wyjdź z No gry. to spoko możesz dołączyć. Wyjdź z gry, ale jak No to być... nie, poczekaj, daj mu do tego. Poczekamy na niego. No. To już poczekamy. A gdzie w ogóle jest Peter? Ej, Peter w ogóle będzie grał? On mówił, że ma wolno, to ja nie wiem. Peter Nie, się... w robocie A siedzi. może Arela zaprosimy, może z nami pogra też. Kogo? Ale to już nie będzie miejsca. Arela. O. Też by go szło zaprosić. No. Nie, to ja i tak potem zagram możemy jedną grę, Battlefront wiesz? Ja pograć. Aha. jedną grę zagram, będę leciał. No to dobra, to gromy razem szybko jedna gra, ten. To potem Arel. O. Tyle. I tak dobijemy do godziny 20... A, do pierwszej w nocy. Będziemy grać dalej. No dobra. No. No nie, ja nie gram, no, czyli w nocy. Czemu? Się najlepiej gra. No jest na zajęcia, jutro muszę iść. O, a Kościół. czego się uczysz na tych zajęciach? Wszystkiego, no. O, lampka. Wszystkiego co mądre, Nanek. Wszystkiego. A, nie... Kamień nie wciska. że- No właśnie. Jak tu tak dołączyć? Jak A to już dołączasz czy nie? Znaczy, no chyba Ale są, już nam nie, ale dobieramy, jeżeli- kurde. Dobiero nam graczy. Tu musi, ktoś musi mieć ten lider tego, u nas musi mieć ciebie do znajomych, wiesz? A potem cię zaprosił. No. O, no Kamil leci z tą brak gotowości. A to Kamila nie z respi pewnie. A kogoś masz znajomych? No Kamila mam. O, to... No to, No to cię Kamil zaprosi. tylko jak on nie jest liderem, to chyba nie może, nie? Czy Może, musi najechać na Nie, ten można, można. Ale to i cię może zaprosić. Teraz to tego nie zrobię. No teraz już nie. No to już Kamil później pójdzie, to już w ogóle nie pogramy, no to musisz nas dodać. Ale to Kamil tam zaraz zaproszę, idzie, nie? nie? Przed wyjściem jak najwyżej mogę zaprosić. No. O ale ty jak się nie świnio. będzie, no to i tak. O ty gnoju. Prod mi broń. Oj kurde, laga mam. Ja też nie bój. O dobra, no ja odbieram prośbę do znajomych spod. To ja mogę zaprosić później. Gościu, nie atakuj. Ui. Dobra. Dobra, i kaj teraz? sobie stronę No to nie wiem. Oj Boże, Dobra, Boże, Boże. ja nie mówię, ja nie decyduję. Bo ja też się boję. No ja się boję. Nanek będzie mnie Dobra. bił później. Możemy Gdzie tu ty polecieć. byłeś? Możemy tam polecieć, no ale nie wiem. Ja już mam. Czerwony ten? Serio? Tak, Znowu? tak. No to dobra. No i to teraz, nie? Wyskakujemy. Mhm. Kaj to było teraz? No to sobie Ej mapę Boże, włóż. ale tam I się cała rodzina odwróć. leci. Znowu, no to Nanek żeś wybrał. No to ja lecę Kaindzi, dobra. To Nanek żeś wybrał. Przemona plusa 30 zł. Dzięki! To nie umie. To na plusa będziesz miał Nanek. Widzisz? Masz Dzięki. na plusa, na komputer, na wszystko. Przecież ile dostałeś? 160 zł już, Nanek? Dużo, no. Jak Nanek 150. to bogat. No. Takie, No to takie jeszcze to mogę- pożyje, nie?
No. Jeszcze Tu jest 30, broń? kurde i... O dobra, bierę chyba pistolet. No siemano Nanek, Siemano, siemano. co tam streamujesz No, siema. coś tam? No, po leku se streamujemy. O, na dzisiaj tym, na straszne, YouTubie, tak? piękne donacje dostaję, za które bardzo dziękuję. Ja mam Czaj, broń co w ty tam ogóle. streamujesz? Gdzie ty, Kamil, jesteś, Nanek? Ja idę do ciebie, Kamil, czekaj. Nie ruszaj się. Nie ruszam się. Skrzynię mam u góry, idę po nią. O, dobra, ty idź. Znaczy nie wiem gdzie ją mam. Słyszę Okej, ją, ale ktoś nie nie wiem gdzie. zabije. O kurwa, O, o. no, O nie, jeszcze strzelają. powiadomienie od ciebie. To ja strzelam. Szczeloju! Siema, Kamil. I co tam w skrzyni ciekawego? Nie bierzesz? Biobergo, chciałem sobie jeszcze tą miksturę wziąć. O fuck, ty gnoju! Jaki kamper! Ej, on tam jest w Dobra, tym to musimy domku. tam. To musimy iść. Ej, widzicie? Dobra. Masz jakieś bandaże, to możesz dać. Ej, ja miał bandaże, wejdźcie Chociaż tam do jeden. domku. Widzieliście gdzie ja był? Niby co? No nie, to ja bandaże mam. Co za spoko. gnój. O, to jest sprzymierzeniec. No elo. Czy nie Ale sprzymierzeniec? ty to na Koniec. Twitchu? Nanek, to ja... Druga skrzynia. E, gdzieś co? jeszcze. Na Słyszę, YouTubie no. czy na Twitchu? Bo nie widzę na YouTubie. Na YouTubie jest, czekaj. Na Twitchu, A jest, na jest, Smashcastie jest, no jeszcze. Jest, na No. Twitchu, na Smashcastie. Nie wiem czy działo mi na Facebooku, no ale... Tak? No idę. Przemo spoko, przekażemy to. Easy masz 3 dychy na Trzeba ten. być. A co dla mnie? Ja. Nie no, to byś sobie, no spokojnie. No padał, że do kolegi. Ja już zbieram. Co za gra w ogóle? Tylko tak mówiłem, że PS Plus, ja tam nie wiesz, no. To jak ja powiem, że zbieram na Battlefronta, to też dostanę. Nie no, przestań, kurde. Najwyżej ten, najwyżej na miesiąc mam. PS Ale Plus. Przemo, dzięki, Ale to się nie dzięki. opłaca chyba. Dzięki bardzo, żeś mnie tak Bo ja mam doinwestował. taką ofertę zamiast, Bardzo się za cieszę. 3 ale wolę 3 miesiące, bo za 3 miesiące bym kupił bym wydał jakieś ponad 8 dych, bo widziałem taką ofertę znalazłem. Niż 100, lepiej niż 100 no w sumie. Taniej zawsze. No i grasz do grosza, nie? No. Mówię, ja się waham, czy tego Battlefronta kupić tylko 3 dni wcześniej, czy taką Ja też tak normalną myślę, edycję. kurde. Nie, chyba normalną edycję kupię. To... Jak zobaczyłem jakie tam są rzeczy z dodatkami, jakimiś można kurde latać, lol. Wiesz, nie, to już nie chodzi o to, ale... tak O, z ktoś tam był na ciekawości, Twitchu. to drewno Tak nie był, mam. ale już nie ma. Chuj by cię szczelił. I co teraz? Ten myślał, że że to z ten, a nie, wziął, skąd mam. Tu jeszcze jest jedna broń. Ty tak przez Call of Duty na to takie się dziwne wydaje o to. Masz jakąś Kamil, apteczkę? Czy ten? Wyrzuć jakiś jeden Mam, bandaż. poczekaj. Tylko ten, zaraz, kurde. Oj, pany. Co ja to na pochwał, powiedzcie mi. A, dzięki. Będą motyką, coś tam. Ej, zabijcie tego Samaranz. To by da kogoś z was oglądał. Czemu? Nie wiem, Nie będę Czemu? go zabijać, no proszę cię, nie jestem hamem. No, czemu? nie no, czemu? Nie, żartuję. No, ale czemu, no? No, nam nie przeszkadza przecież. Chodzi sobie, pomaga nam. Przynajmniej ja nie. Ty Uważaj, tam ktoś ładuje, uważaj, plecy, nie kop. plecy! Tam na wzgórzu, a tam są następni, o fuck, ale żeście wleźli. Ale żeście pany wleźli. Easy po nogach Ale wal, padł, dobra. Co? po nogach trzeba było walić. Z boku, z drugiej strony daj Nie pozór. no, w głowę dostał, kurde. To mówisz tam Kurde, wy se tak pykocie, Kurwa, a... jebany lag. iskrzy. Kurde. Czekaj, ja tu się uleczę może. Tak zrób. Ten Samara mi wyjebał. Kurde, spierdolony. Tak? Chyba z shotgunem mi walił, no bo mam... Jedziemy, mało dawaj. życia.
plecy, plecy. O nie, zajebał mnie, miałem mało tego. Jaki chuj. Easy, jak ty Co to jest? godasz? No z tym się zawiesił. Przynajmniej. Dobra, A nie, Pierdzielę tę gra, nie gram w to, nie. ja będę lecieć. No, nie gram. Czemu nie grosz? Do widzenia. Nanek, ty jutro będziesz? Tak. No to ja bym to do jutra. Jutro byda. Czekaj, A żebym nie zapomniał. co? O to, no easy. Nie walcz. Co? No Inwajcie spoko. ci posłałem. Dzięki. Ten, jak się to nazywa? O ty wariacie. A. O, tak to się nazywa? Czekaj, to ja cię dodam. Kogo tam jeszcze dodajesz? Frita. Pyta? Dobra, Tak. a ja panowie lecę, trzymajcie się. Spoko. Jutro jakby są. A, i poszedł. Frita poszedł. No to spoko na razie, trzymaj się. Skacper. Ale tu... Czekaj, Ja... kto jeszcze jest w Ej, jak Winterze? mu to leci ta broń? X-Demon jest jeszcze. Ten czepek Ale mnie to nie jest zgasił. no jestem. Tak, Co, jeszcze grasz? Tak, Nanek. taka była, ale ja nawet się nie widzę w tej grze w ogóle, stary. Czemu? Aha. To takie opcje. Nie, ja i tak w ogóle nie gram nic innego, tylko wkładam sobie. Dobrze ci pójdzie. Masz to w ogóle pobrane? Nie mam, wiesz, bo kartę kredytową Potem gramy w zgubiłem. Battlefronta, Nanek, czy nie? A to jest za darmo. Ja ostatnio PS Pro kupiłem, nie, i chcą, żebym mi podał od nowa ten... To jest za darmo, no to jest, kurde. No ale ja nie mogę pobrać, bo kartę kredytową zgubiłem, nie, a PS Pro kupiłem i teraz chcą, żebym od nowa im kody wpisał z Ale nie musisz, to idzie jakoś obejść. Na PS nie pobierają jakoś, a tak to nie mogę nic pobrać, nie. No cały czas mnie, wiesz, odsyła do linków na Aha, wpisywanie tych kodów, nie. to nie wiem. Nie No wiem, ja tak kurde, mam. jak ci teraz pomóc. No jak, no drugą kartę musiałbym zarejestrować, ale nawet mi się nie chciało jakoś tego Mhm. zabrać. To dobrze, że ja nie dałem swojej karty, kurde. Ale będę musiał, bo jak chcę PS Plusa kupić, to niestety. No, może A na Allegro tam se zobacz. fajnie powinno być. A idź pan z Allegro jakieś szukane. Czemu oszukane? Może taniej kupisz, już tak parę razy kupił. A na Allegro, kurde, też mi mogę kartę tam dać, tam też dodaję kartę, więc co to za różnica? Więc Ale nie wolę- mówię o karcie Ja kredytowej, kartą nie? płacę, nie? Co mówisz? O karcie kredytowej. No ja No, też no, mówię to- o takiej karcie. Ej, No to a jak tak, że mówię, Easy wczoraj mówił, nie? Jak mi się uda No, nazbierać co? 500, to nie, swoje dową 500 i kupuję ten monitor. to nie płać kartą kredytową. Nareszcie bo nie będę tracisz musiał na aplikację. tym grać, na telewizorze. Karta kredytowa jest tylko dobra do płacenia przez internet, ale w terminalach, nie? Albo na przykład jak na PS Store tam płacisz, ale to ja nie wiem, czy oni tam później nie pobierają. Znaczy, wiesz co ci powiem, moja... To jest... Ja ino używam karty zbliżeniowo, co nie? Ja. No, to masz Też tam mam na zbliżeniowo, wiem, no. że wszystkie Tyż te mam. sprawy są tak. I co, dodajemy kogoś do tej gry, czy kogoś? Nie wiem, no już chyba nikt nie ten. Gramy we dwóch. A to tylko jedno, ja chcę potem grać w Battlefronta. To nie. Co tu jeszcze? Pitrus jest. Ale... Dobra. Jest to. Jest to. Dobra. Ogarnąłem. No co ci napadło na ten, na taki ten, na taką gierę ciekawe. Co mnie napadło? No ktoś to chyba... Easy to chyba zaproponował, potem widziałem, że Spy w to grał. Ale że co? Ja nie, ja tego nie próbowałem, przecież Nie? ja nawet nie wiedziałem jak w to grać. To ktoś to proponował. No i weszło, nie? I leci się, lata się. To się mówi. Na pewno nie ja.
Ja wiedziałem co to jest, ja wiedziałem już wcześniej, dużo wcześniej tą gierkę, ale nie proponowałem. A to wy na PC-tach czy na PS4 to gracie? Na PS4. Nie, na PS4, no przecież no. w imprezie. No właśnie. No to głupie pytanie. Easy, to co, dobijasz czy jak? Dobra, już. Tyle w telefon. I uwierzysz, jak miałem na początku tyle widzów, teraz mi ani jednego nie pokazuje. No ja tam jestem, nie? Cena sławy. Ja też jestem. Cena sławy. Ja uwierzę, O, patrz jak doi, ale pije. Co? Doiłeś? No? 500 Nanek ile dzwonka wydoił, od o. ciebie, to mi tyle filmów pokazuje, że kurde. Ja zaraz wracam. No bo dużo dodaję. No dużo, no jest tego trochę. W sumie to najwięcej ze wszystkich subskrypcji jakie mam. Tak? A to dzięki. Dzięki. A A czekaj, oglądasz mnie? A to jest niezręczne Nie, ale cisze. wiesz, takie gry jak Otarmie, to ja tam za bardzo nie oglądam, no bo raz, że mnie to nie kręci, nie? Na dwa, że no, nie jest to no, raz i raz, no nie jest to co mnie interesuje za bardzo. Ale czasami pogadać sobie, nie, lajka dać, Spoko. czego nie wiem. Dobra, jestem. Tylko ja nie Spoko. mogę kupić. No, Co już? Gdzie lecimy? O! O, cześć Arel. Arel, siema, wbijej. Kiedy gramy w Battlefronta albo we Frontite'a? W Battlefronta ja cały czas grałem, jakbyś nie widział. Widzieliśmy. Byłem na twoim streamie, gościu. No wiem. To się pytasz, kiedy gramy? Trzeba było dobijać. No ale kurde, Nanek mówi, chodź we Fortnite. Jo, zaś na mnie wszystko zwali, jo. Dobra, to ja wchodzę. Czekaj. No, to wyskakuj, teraz. Dobra. Gdzie żeś ty No zaznaczył? nie, co jest aktualizacja do Fortnite'a jakaś? Ja. A gra z nami? Arel. No właśnie chciałem zagrać, ale chyba nie zagram To- na razie. Czemu? Ja też długo nie będę grał, ja później będę chciał Bo pograć w tego, aktualizacja jest. w Battlefronta. No to ja też pójdę na tego, bo... Dwójkę. 6 giga, o Jezus. Ja też pójdę na Nie, to. no bo... Możemy razem zagrać, jakbyś chciał. no to puszczę No możemy, no bo ja niedługo będę kończył, bo ja kurde na zajęcie jakimś. To się A musi... będziesz nam puszczał streama z tego Battlefronta? No, ten będzie stream. Tutaj. No zobaczymy, bo tak już tu chłopaki też mówią tam tym Battlefrontem, że... O, ile gości tam jest, wszyscy lądują, Nanek. Powodzenia. Kurde, co mi to tak zwalnia, cholera, 36 minut te. Co jest z tym? No? O ty gnoju. No już gościu na dole ma broń, uważaj na mnie. Ciekawe gdzie ląduje. No nie, i drugi, kolejny. Sojusz! No i dupa. Dobra, już mnie zabiją. Koniec, Nanek. Już pograli. Zabity jest. Nie, Nanek chyba leci, bo jak widzę ten to leci. No jeszcze grom, wiesz? Chwila. Grosz. A, Przemek napisał, gdzie znajdzie tą grę. Widziałeś? Nie. Nanek. A teraz mi dopiero wyskoczyło. Na PS Store. Na PS Store, tak jest. Chyba free to play. To nie wejdzie do imprezy, nie. No jasne. To ja cię Ja od nie, razu to zaproszę są do takie lobby, coś- Arel. Dobra, czy nie? Minecraft nawet. Ale w co? Do Fortnite'a, Arel, chcę cię zaprosić. Ja, no, tylko ja bym musiał na chwilę to pobrać. Nie wiem, coś kurde z netem mi A się to się pierdzie. pobiera? Aktualizacja pewnie. No, ale tak wolno, że Kurde. mi kurde rośnie czas, nie? 92, 108 minut, nie wiem co jest grane.
A przed chwilą trzeci raz próbowałem przesłać, kurde, odcinek z Just Cause i trzeci raz mi wywaliło błąd, nie? No chyba mnie rozerwie zaraz. A powiem ci, że mam problemy z przesyłaniem, kurde, na YouTube'a od czasu tej aktualizacji. Kurde, nie... O, nie wiem. Spadłeś? No, dostałem broń, wziąłem od tyłu ich tu fajnie No zacząć, to- no ale mi no to zaś nie dobra. wyszło. Czekaj, gdzie ten Fortnite jest? Tych, polecanych jest nawet ten Fortnite. W sumie tak. O, cześć Przemek. Siema Przemo. Dobra. Siema, siema. Znalazłem tą grę. To spoko. Przez Mike jest jeszcze... No siema Przemek, ja to za bardzo nie gram to, nie? To kapsuł chciałem tego streama tam, nie więcej jak to wygląda. To co Przemo, dzięki za super donacje. No zaraz. No kurde. Przydają się. Jak nie ma za co, jak jest. No, Nie no, nie. jasne. Do grobu tego nie wezmę. No w sumie tak. Chyba, że powiesz na ten, żeby ktoś ci to dał, nie? Potem ten zawinie ten, jak będą cię pewnie. Ta gra może w tych chyba polecanych ona jest, ale... No, Ale już znalazł. no to spoko. No, ten już znalazł. A czy Nanek na co w końcu zbierasz? Co? No Na obudowę, na blachę do budowy, kurde, na nie wiem. Nie, no najpierw Na myślę... wentylator jeden. Najpierw myślałem, żeby ten monitor kupić, wiesz? No. No. A potem będziesz myślał, kurde. A potem dalej coś tam będę Dalej. kombinował. Jaki monitor masz na... Co? Ja tak mówiąc szczerze, to na PC-ta to nie zbieraj kasy lepiej. Lepiej sobie kup już takiego porządnego lapka za 5 już. To już uciągnie wszystko. Te streamy to będą u ciebie wychodzić jak persi normalnie. I mniej prądu będzie żaru. A, Albo tego sobie kup, Predatora. No, za 20 ileś tysięcy. nie, myślę, że ten... Ja Chłopie. pierdzielę, co jest? Stream to by chodził jak żyleta normalnie. Widać, że teraz 720p streamujesz, nie? No... Bo się tam wcześniej zacinało, teraz to w miarę chodzi. Czemu, kurde? Ty jak wstrzymam, on mi to zaczyna pobierać od nowa, nie? Kumasz to. No, jest tak, to nie tego nie wstrzymuj. Ty, ale to mi leci no tak wolno i mi czas rośnie cały czas. Ja tego dzisiaj nie pobiorę w życiu. Trudno. Zawsze nie Tak, możemy się się szybciej kurde to zgadać, jedzie, nie? to musisz Ale to w spoczynku jest przejść, tam nie? jakiś tam... No, zawsze to jest kurde. To co, my gramy na nech? Dobra, gramy. Ej, a Gran Turismo kupujesz na nich? O. A ty będziesz kupował? No chyba tak, nie? Zobaczę jak wypłata, nie? Mhm. Nanek już będzie kupował, jak już dostał od ciebie. Nanek to też. A. Spojrzymy. Nie wiem właśnie, ja czekam teraz na ten... No trzeba z kimś się ścigać, nie? No tam trzeba, jeśli pamiętasz, ustawiłem trudny poziom, to kurwa. To nie był nic po prostu, nie. To nie miało nic z tym wspólnego. Przecież mnie teraz to nie kręci, a na przykład nie, ale na VR to ciekawy jestem, no by to wyglądało. Mogło być dobre. Ale Gran Turismo? No na przykład, nie? Na przykład, no bo już chyba nabyła jakaś tam. VR spada cena trochę typowo. Teraz są Ej, to ten. 1400.
1400? No, to... 1499. No, coś Kamerą wrócimy. No, gdzie byś chciał? To ty decyduj. Tak jak Pro, nie? Też na premierze było chyba 2200, a potem 1700. Ja pamiętam, kupowałem tak miesiąc temu. Ja kupiłem za 1790 ileś wtedy. W tym roku, no, mogę powiedzieć. Moja to ma 3 miesiące chyba. Nie ma. Nie ma nawet. Wyskakujemy już, easy. Tak. Ja już wyskoczył. Jak coś. Nie wiem, czy to jest istotne, nie? Ale on mnie denerwuje specjalnie. To. Święty Mikołaj, kurde. Ej, no czym cię denerwuje? Easy. Już wyżej nie chciał. No, Easy się sam denerwuje. To jest trudne na balonie? Wszyscy wypadają, o co chodzi tutaj nie czaj. No, 3 osoby oglądałem. U tego. Easy'ego. Easy. U mnie 2, 3 osoby? Wow. No bardzo dobrze, no. Ja miałem rekord, nie? 7 osób. Widziałem, no. A przez długi czas to tam 5, tak średnio. No ale to miał chyba z 18, bo ktoś mu rajda zrobił. Ja takiego porządnego rajda nie miałem. Kiedy? Normalnie, nie wiem, jak streamowałem Paydaya chyba, pamiętam, na PC-cie, to tyle osób przyszło. Ej, wszystko pozbierał, co to jest za kachar pieroński? Miałem, nie wiem ile tam, ponad 10, tak przez dłuższy czas, ponad 10 osób, nie wiem, 13. A kiedy ja miał 18 osób? Pamiętasz? To chyba w urodziny nawet twoje były. A? Ja dzisiaj na tym streamie z Battlefronta 4 suby, nie? Wow, no to widzisz, to fajnie. Tak? Kurwa, to muszę też zagrać, może mi przebędzie. Tak. A najlepiej ty jakiś kolo, nie? Mi tam pisał jakiś chyba Amerykon czy coś tam, żeby do niego przyjść na stream. Nie strzelaj do mnie, bo mi życia ubyło. Ja mu tam Ja godą nie po strzelam do angielsku. ciebie, tylko w podłogę. Nie wiem za bardzo o co ci chodzi, po co mam na twój livestream chodzić. Jak mam swój livestream, nie? A tutaj mówię, chłopcy są u mnie na livestreamie. To A do ktoś ciebie napisał, że dawaj daj mi suba, tak? To ja to widziałem chyba. Ktoś się pisał. Nie, to nie, tamten to Polak. Jeden był taki, typ, nie? kurde. Daj mi suba. On podobno tam Minecrafta chyba czy coś, nie? Tam ktoś, Hubert mówił, że Minecrafta, nie? Ja mówię, wiesz co, no mogę zobaczyć co tam masz. A, ukradł mi A to. obiecuję, no bo mówię bez sensu. Mówię, Ej, wziąłeś mi to! tego suba dawać, Dobra, tak jak mam. ci nie będę potem oglądał na przykład, nie? No. Ale tak robią, tak robią. Masz Nanek. Wiesz. O. Ja sobie wziąłem bandaż, bo się pokaleczyłem nawet. Oko. Że Krzaki. nic nie mówię. Ej, jesteśmy we strefie. I co tam, Przemek, u ciebie słychać w ogóle? Tak No. nam opowiedz. Ciekawego. Jak tam zdrówko? No. Nic tu nie ma, dobra, Nanek. Musimy coś innego wymyślić. My na odludziu jesteśmy, musimy iść do jakiegoś miasta czy coś. A. Mi się wydaje, że te nasze odludzie jest najlepsze. Mhm. Teraz tylko... No najlepiej na odludziu i stać na skraju tej, nie? Strefy, żeby potem tylko podejść bliżej. Tu masz ciężkie ten... Czekaj, dam ci te, ciężką amunicja. Czekaj, bo ty masz snajperka, nie? Nie mam. O, co jest? Uciekaj, Nanek. Ale granatami walną. No to. Ja pierdzielę. Pa, ale mu wyładowało. Ty zginąłeś? Tak. Dawaj, return to lobby. Okej. Ktoś gra z nami? Ktoś pobrał w końcu tego Fortnite? Nie, jeszcze nie pobrałem.
A, spoko. A tak dzisiaj nie zagram, bo ja do roboty idę na rano. O, to szpetnie. To słabo. No. Tak się mówi. Nie fajnie, no. Ale pobrałeś czy nie? Czy gramy w tego Battlefronta najlepiej? 35 minut, tak mi to idzie jak krew z nosa, nie wiem co jest z tym internetem. Gramy na nek? Grasz w Battlefronta? Ja bym sobie pograł. Teraz już? Nie grałem. No, ja bym chciał teraz. Mhm. No dobra, to nie wiem. To jak twoja decyzja. Ty tu kierownik jesteś przecież tego oddziału. Kierownik. Kierownik. No, kieruje. Ja tym Kieruje pokieruję. nas wszystkich. U nas w robocie jeden był, to on też tu nie jest ze Śląska, to on też tak po swojemu mówił, coś tam było, że jakiś tam jeden był tak traktowany, drugi tam inaczej jakoś, nie? I on tak do naszego kierownika mówi: a kierowniku, a co my jesteśmy z innej gliny ulepieni? A wszyscy śmiechnie. Ale nie mówi się gliny, Robert. A on mówi, że mówię gliny, ty ciulu. Tak mu padał? No. Nanek, jaka decyzja? To ten, a długo będziesz grał? No nie wiem, no niedługo kończy, za jakieś, nie wiem... Mhm. Dobra, to tak zrobimy. Pół godziny kończę. A możemy sobie zrobić 5 minut przerwy? Spoko. No to dobra. Ja też bym zrobił. Dobra, to 5 minut. Ja wychodzę z tego fortu. Tak jest, zarządzą 5 minut przerwy i ten. O. Dobra. Kogoś tam muli, no ale nie wiem kogo. Dobra. Moja matka. Moli. Mr. Black. Starości. Siema, Mr. Black. A my kończymy, ej. I co teraz? My teraz kończymy. Za 5, za 10 minut odpalamy drugiego live'a i gromy beta Star Wars. Także zapraszam. Dobra, nic. Dzięki za dzisiaj, znaczy dzisiaj jeszcze raz oglądać. Także zapraszam do drugiego live'a w pole 23. Trzymajcie się na razie. Przyjdźcie zaś. Tak, jutro BF. Mr. Black, poczekaj, wpadnij tak do 23 coś. Będziemy dalej grać. Dobra, uciekam. Cześć.